Уггаре а вон лазар муьлха ду? Вон зуда. Марненан метта мила лела? Хаьттира Чорас. Вон нус. Ирсан цӀе хӀун ю? Дика зуда. Къоналлин суй стенах олу? Дикачу зудчух. Дахар мерза мичахьа кхехка? Дика зуда йолчу цӀен тӀехь. Ча стенах хилла? Стигалара седарчий а дагардина, дай чуьра хьаьжкӀийн буьртигаш а дагардина, хьуьнах яханчу зудчух хилла. Бо муьлха бер лору? Да воцург ца лору, нана йоцург бен, элира Мовсара. Ирсо ший неӀ тӀе маца къовлу? Да дӀаваьлча, цхьа неӀ къовлу, нана дӀаялахь, ший неӀ дӀакъовлало. Дуьне хьенан дац? Доггах езаш йоӀ йоцучуьнан дац, элира Чорас. Безам хьал диках хьанна девза? Хаьттира Чорас. Безамо велхийначунна девза. ТӀехьийзаш йоӀ йолуш веллачу кӀентан мочхалла маца кагло? И маре яхча. Дахар мичахьа дац? Доггах кхехкаш безам боцчохь дац. Цкъа а херцар боцу чӀагӀонан пен мичахь бу? Дика доттагӀа волчун бу. Болат лам долахь хьенан бу? Дика доттагӀа волчун бу. Безаман шовда хьенан ца лекъна? Дика доттагӀий болчийн ца лекъна. Цхьалха мила виссина? Хаьттира Чорас. ТӀехь ант доцу доттагӀий лехнарг виссина. Вашас ваша хьанна вуьту? ДоттагӀчунна вуьту. Хьан йина чов ца йоьрзу, матто йина чов ца йоьрзу. Беран даг тӀера зезаг маца дужу? Нана елча дужу. Къуй къолах маца боьлху? Буьйсанна. Мичу хенахь? Ӏаржа ма-еллинехь, элира Мовсара. ХӀан-хӀа, буьйса юккъе яхача. ХӀан-хӀа, велавелира Чора. ГӀала йогӀийла. Ас дуьйцур ду. Буьйсанах 3 дакъа хуьлучу хенахь, жӀаьлех хӀоза хуьлучу хенахь, наб кхеташ воцу хӀусамда шайтӀано вижийначу хенахь, бенахь Ӏачу чӀегӀардиго цӀирий, цӀурий, сан кӀорний бохуш эшарш лоькхучу хенахь воьду говза къу къолах, элира